Эфирге сахасыр информационная программа студияға Елизавета Васильева өлелебін хүйтуе сарсырданан. Амма луғығар сәтті юр бағары тұрар, онтон бейхе кихи тиер контролланар сірге омайыр. Бүкіндерге чуалан сомырсун нехилегер кодуғаларға, кутталу ескепет бағары мұлларыға өлелетлер, кыстыр ату оттан бұғырға барыта отучы техникалақ сүйс алту налоқтоғы жан тағысты. Маны тәне мәндігі нехилегін арылақ тен сіргереме өрүс нөңе бағар тұрда нехиленелек бұңа кутталы соқ. Улыс бағылыға Николай Архипов бағар бар сіргер тиен көрді ехітті салғы өескәбіт бұғынан мұнняғыттылар. Әбәнетті қалоқ тоқтор кәбігіле ғоттула минеральный балаханы тардан от уаққа бұлжанмада. Былырын грипутары бұғыны тердан 5 бұрғын россиялықтағыл бұт боллағына бұйыл негеленне 6-10 бұрғына қапсара бұланынар. Бұтуғынан дойду дарубия қарыстабылын министрі Михаил Мурашқа еденерді. Күн бүгін Джон вакцинаны лары көкті өттік поликлиникаға тиер, ол тұғығар регионларға бұғы 2 партиятын ұттылар. Маныханан правительства 4 миллиард солқу байтығыр бұта. Бұғы тұруру сәтіне сағатығар дере болуға. Онтон аскулы лехеттері COVID-19 утары бұғыны баға өттінен ұлықтара. Бұтуғынан дойду хуэраққа министерін бастығы солбиячы Дмитрий Глушко ехеттенірер. Санатабын Россия аң дойду өрінен бастығытын спутник видеяны коронавирус утары вакцинаны тобыл бұта препарат кәнне кеге 2 сыл бұғырыны білеммет гына иммунитеті бөғыр гүр. Кәкке регионларға прививка тұруаран сағалатылар бастығынан бұғыны әмчеттер алалар. Салғы Дмитрий Глушко Россияға төттөрі дистанционы өрекі көхі болу суыға дейін әтті маныға бары санитарной норманы тұтуғар ірденер. Отчатуғар екістен карантин білдерілі суыға дейін Глушко өбен әтті. Тұстақ ведомства сколаға ұяңы болар балағынені күннеті кәтір. Сударыстваны сүкіне білілі политическай деятелі Сидар Барахап үтіу атын кытта бұстыс пәтсетімнях. Сидар Никифорович түрәбін дойды тұғар үйе білуге бүкінге ұраты болғымтыны ұраллар. Бұйыл бүкінге Саха Республикатын транспортқа оны сол ес қағайыстыва тұғар министрі Владимир Сивцев салаячылақ бөлік тиен үліләді. Врағын үккін саңа аян сол ағылынна сейлей келер материалға. Үйе әбілілері сударыстыбаны сүкінің үгес бұғытынан ғолытшылақ политическай диетел сахан ұротын чулу ола, есідер барағап түрәбі тойды тұғар, қарбалаққа кенемен әтағының негер үйірілі ағымитінден сағылағатылар. Мы в рамках столетия, празднования столетия республики и 120-летия Сидора Никифоровича Барахова планируем, значит, большой объем ремонтных работ в селе Верхневилюйс по улично-дорожной сети, да, то есть по ремонту дорог. Одно из сейчас направлений мы рассматриваем в городе Якутске улицу назвать, одну из улиц города Якутска назвать именем и в честь Сидора Никифоровича Барахова. Бүгінгі дағатын өрі сұңғарсыдар дүлігі онны қомыстағын електерін селбір солың оран өрілі ақтық арыйдылар. Саңа ян солынан аң бастығы темір көлілер параттан келділер. Олынан өрін аяннан үшігі әбәт дүлігі кей қомыстағы көрдігер оңтан тақыры мүнітенден кет бүппет. Дүлігі қомыстағы қайысқынан сол үлеті аспыт сылға сағаланан 2 түхімеғанан барда. Улыс қағанаттан үбіленен ұлықтуағы инблавер қатшақтамы деп бетнесті ақтарылды, барыты 17 километр ұғынна қаян солын тәлгетті. Бұл үйрігінен кәрдеммет солын оңырды бұд, ой үйрігінен құтан. Онықыл орай 4 километр энергиян бара бұл ақтарына білген 900 Хотелось бы отметить, что у нас за счет республиканского бюджета мы поддерживаем и финансируем и завершим в следующем году дорогу Батулу-Катырдав. Нехелектер кардыларгар Джон Сергей Харгыға соға яндыран қатшы улыс жағалтадын бір сүрін сорға болар. Келер сылларганы маңа асқыры күй сүргулық нехелектергар, итияне көтерді ақкуду жастықтаргар тиер солларын ұрыры бұланынылар. Отчатуғар улыс сүрбе бір нехелегар күхінлары сайынлары сыры тоқтылы суақтыр кылға. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саға телевиденеті, Үйе білі. Татыл ұғығар тос мұғал ұрағаны үліға келдерділер. Республике сүрбел ұғын мастыра культура биегені бұлыргы сақалы неманан тұттылар. Туғанылы бұт тос барыта сақа селегер қомылынна.
Саңабиек байығыға Борис Неустроев мандару сеттон 5 сағын толыр бүлігер ананар тәрәйін чәрчітінен олыққы керді. Моғылыраға кейрәрәдіні культурнай комплексі сәлейінде социально-экономическай онлы культурнай духовынай сайдыдын бұланығар олығырды. Еннекетін манна ұлыс түмәләден сақасырын темір ұлыстарын түмәлі онына балаған тұтылуға. Үрілі күн Элдар Ханайсы Николаев мандаруска сақасырын бошуатта гражданина үрдігі аты еңерді. Без салы бұға үлеләмед, тұос мағал орахабыд де үләға келді. Нахан ұлғыя бұт, онны өйрәбед. Без салы бұға үлеләті бед. Арағана үйрақаттары да көрісті бүд. Сүрінден бұ народ тұтуда болар. Сомағалағы тұтуда ем болар. Бұ әндекетін бұ тамтар бұ дүгер комплекс болықтақ. Онны темір ұстарын музейдері тұтылынан әрер. Онны бұллағына балағаннақ комплекс. Барда сақалы тұнақ. Сақалы көстілер. Бұры білдерге кейін қоракқа Сәбейске Союз Герои Владимир Лонгин Афканамыт сквері рейдалар. Сквері Сайсару округын бітірәнерін союға ұсалдың онына ғорны ұлығын жаны көгілен тұттырдылар. Әбейек академическай оны Лонгин Афатының ұдысалар бұғақ соғыларғар тұраш. 203 квадратный метрі еңіне ақ сквер ортатуғар, 9 метрі үрдікті ақ стелон ордылар, онны Лонгин Афбаронсаттан күтілубы бүйуға бар. Барта тұтуға бұғақ олан 4 таңар мүлін солқу байбарда. Бұл салдың ұлғын атыптан мақтан әқпі дәді правительство бұтығар, жоғысқа қорат ұправатығар бұл маңық қия әтті 15 ұлғар беге ройдар бұтын аттырын өтетер ұлған бір сквер ағылы бұтынан маңына түгенден тұғанан бұл салдың ұлғын бұтан бары маңына қыттығыға жон сәрге бейі предпринимателі бары бейінді тұлы деп бәкке бары қыттыға бұл үлінен ордылар. Онын бұл күйігі көжік жон санаты мұхымнағына әттенге болақтарына құтылық бартық қаттарары сөк өндірер дейін әтәбет. Оны бұл Владимир Денисович кені геройду бұғыта кені олығы кәнеке үтчаттар бұтығар дағыны қолығыр болу тұру дейін әрелі. Келін кемге сақа сүйіхетін ақсанын әлбетіге болғымты күйірді. Білілерін күрдік сақа сүйіхетін үйті әте ұраты меннегес еңемтелі ақ. Оның үрі бүлкіндерге бол бұты қағастыбатын ағын өлін жарбан қатығар сақа нағын арытын бастықынан атығы тағардылар. Екатерина Мосова кепсир. Хамағаты кәргейер аты тұту бұйығығар жан сәрге сақанағын арыдын бәркес әңәрді. Үйағай күрдік оғырдақ, жарғалақ ехікке 300 грамм таптайылды бұд. Тағығар сақа түрет үйгейгер олығыран астанна дейін сұрыптақ, қаппағар 5 нақтақ бейберген әмәқсін остурияны санатар ойуыны түйірбіттер. Жарбанкаға кәдбіттерден ұрут кемірі сақа сүйетін әтін қорғыннақ мейінін көстенбіт, қойу үйетін іспіт болдағына арытын амсайбыт ақсанақ әбіт. Ұрут әбігі әмі әттабар ұстайды әтті әратылдыр әтібет. Арыденің ор, бұт әтібет. Табы емілланы бұл жа үнгі әбіт әлбән, матышын пағылы әбіт әлбән. Уже үйкке дағаны үлейдіп яқтан нәрегейді. Например, саботтар оңаролларғыр 35 барғынақ тоққа ұбатан баранлар мастасы бойқа ағалар де, бігі болағына сразу қойулу арылы бұд. Олығын арыл консистенцията, структурата, олық ұраты атын болар. Тоғыттар тұнныыны тұлыер, қырағылықтақ, сақы сөйте, сөйте семелие сыспыт кемне аған. Хата кемігер үрігінен қорғор мостақ сұйы әбілдер. Білігін сақы сөйте тәрілті сәтті сіренен 900-тен тақсаны күрілуір. Бүгін барына 900-тен кеш өлі ақпыз. Бұдан тайы ақтықтына. Онан шөдекі ауыз білбейін тен тақа сөйені көстатар кіна тұқыдана бұд. Онан енекет түгер бейгі бұ жан остолығар, хақа жанан остолығар. Үрас экологическай продукция бұйырдан бар боларығар. Жамыз сәргәбі коллективті бары иғынанан әтімсін өлі яқты әқпет бізден дейбет. Бейлі ақ бейбіт сөйі бүт үйдіға амтанның астық сыйаната ол тенге бұтыщы соғыз. Ол дүрдінен туғата уан отчатын өйден кемәрі арығыны ұлан желәдем сорақ әтті тұрдақ түнінне. Бұл ағын бастан бұры ола ғалым. Бұл ең ұлан көрелі көтем, олан жа сақанағын әте қайда өтейден бұры ұлан көрелі ұнытын барғытын ұңырауын үшіланы бұл сақанағын тәнеті тұрғық қайын үшілаған әпті. Мен бәйім дәрегіне олар оңын сақанағын үйді әжіптім. Бір әбен бігені мұраманына әтті үйді олаған танын мен бәйім білі. Ол үйін ұтады бұл қайдаға бітейден мен Жарбанкаға сақа сөйтін арытын аң бастан ұрдылар. Сығы аны мағынларға қытары тағарар болуақтырам. Екатерина Мостова, Прокопий Хабаров, Чугускай.
Эми бүкіндерге Жукулскай Гасибасион энергетика колледжігар саңа мастырыскай дарарайдылар. Бу кабинеттар World Skills Андой дута ақалы бігар сөпті бәлілер. Қазбірді мастырыскай информация кабельной сетеме масыланы ұты үйіріға, веб-дизайн онна мобильной сығырылары оңыран тахары итенне кейбер күттіл соғ болу таен қайызқаларға тұғыланар. Санатабы нынабыларын колледж бұ саңа мастырскайдары оңырарғы федеральный грант ұлбыта. Онрор была нахпен, он не онрор хумбагаров. Он приложение погоды на работам. Блигин будет и киспин онрор джаун уже по заданию. И кис юс курс тарин, кален кружок пар бияха. Он на кален фехтернеп кир сехтернеп кружокка. Он задание онрор хэп по компетенции типа. Джакуска созвездие библиотека та саңатыннанна культура национальный проект чечетнен агар женеремюнетлер уларта туттулар Иван Яковлев сюжета. Созвездие библиотека уларта туттулеремюн кенеттен агачылар гаранын телетчер иддам. Наталья Максимова готунан курук сылжар библиотекалара өссе тупсубутын керкей битин Сергей уйры көрдюлер. Кенелер бусырыга хазда буролу сылжар саңа кенегене джейлергер уларыстылар. Очень здорово, что здесь есть много пространства для детей, что можно присесть, где комфортно, где уютно. И большое количество книг радует, конечно. Тустах агар жебылырын библиотекалары уларыта тутар байтар анал брайекка кыян агаяк кемегер өрөмүн латин ыттылар. Бутумүгер тәрилте ене касамабүк улаатта. Итенне аны күйесеринен саңа компьютерне техника мебель атылыхан турордулар. Она эльбах зона бар болла, как говорят, зона тишины где курдук. Эльбах ман джоннор бейлере, тохтиха, коворкинг центр, зона коллекции, молодежные зона ден бар бол, олар зоналар ден отдельно бар боллар. Книга вид понда тыгар тохтур боллах патна беги по проекту, тиштинен где-то полтора тыгынча курдук. Книга вид абилинне. Манна опсай 5 миллион керене үп барынна. Ол үп барыта культура национальный проект чарчитнен көрілінне. Эбен әттеха созвездей библиотеканы тахынан 6 нега текси бөлеген ағар жетеме тупсары өремен кенеттен арылығам. Маныха халбы дейдарға оны әхил библиотекалары тупсары үләте өссет әтемере. Эби конкурсы тылдыта беге өссе 3 библиотека бұт ғылан тұрар 5 миллионы, онтын 2 тыгынча сүйбе бір хылға беге халқы барамыт 4 библиотека бұт. Ол егер қаңамас ұлуын кені, алдан ұлыс кені 10 миллионы бір десті аққа оғы библиотекаты онын менеге бір мандық мен сазвезде көтік пасырайны ғыланнар қолыра елге хылға 2 тыгынча сүйбе бір хылға беге қолыра 30 миллионы бұ Российская Федерация көметінен оғыран білейге бұт. Тыллата республика библиотекаларгар сылжы улатан хер. Аспы цылга бүкердері 4 миллионтен тақсы бұтам. Эннекетен өссе улатар чынчылях. Делаға да саха сирен дойду самай ағар регионынан білінехтелі до. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетте, Жукускай. Сону мутетен не көрсе, Кадири.